Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabi jamita di minggu letare, ima di tanggal 30 Maret 2025. Hatan itu hatan atar surat di buku Opak Musa bidu 20 sada, ayat 10 rodi ayat 20, dohot topik minggu, Jehovah mangalehon aik hanguluan, Tuhan sumber air kehidupan. Hujah madihita, songonoma didok hatani Tuhata. Ede puji-pujian ni Israel. Dungi borhat mahalak Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhat Muse nasida sian Obed jala marsaro di bona ni duluk Abarim di halongonan todong ni Moab tukan habicaran. Borhat Muse nasida siani jala marsaro martopihon sungai Saret. Borhat Muse nasida siani jala marsaro di baribai sungai Arnon na mardala di halongonan na marharoroan sian partalpahan ni hala Amori ay Arnonido parbulatan ni Moab di holak-kolang ni Moab dohot Amori. Alani ido ubahin tarsurat di bagasan buku parporangan ni Jehovah, mardonokon waheb di supa dohot mardonokon aka sungai ni Arnon. Tole Muse hapuasan ni aka sungai aka nama baor tukan inganan ar jala mangariori di partalpahan ni Moab. Borhak Muse nasida siani tu ber manang sumur ima sumuri nanidok ni Jehovah tu si Musa papungu ma bangsoi asa au mangalehon aik inumon tu nasida. Ujima dia dehon hala Israel hata ni deon bicak mahwale sumur marede tari parma hamu. Ima sumur na hinali niaka iduk na saud nidukir ni hala nasangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon, marhiti sian aka tukot nasidei tahe. Dungi borhat Muse nasida sian halongonan tu matana. Jala sian matana tu nahaliel, jala sian nahaliel tu bamot. Jala sian bamot tu rura na diladang ni Moab na patodong dohot pusu ni Pisga, panatapan tukan halongonan. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon, turpuk jamitaon patorakon tuhita ima pardalanan ni bangso Israel na mamulus godang luat. Pardalanan nasida tu daerah Moab ma nuaing na tinaringotan na di bagasan turpukon. Ragam do dibulus nasida akan namasa dohot hamaolon. Jala di pardalanan nasidai takas do di patorang songo dia debata mardongani dohot manarihon nasida. Alai nakpe songoni panarihono dohot padonganion ni debata di nasida saitong do tubu parungutunguton. Sanga do muruk debata tu bangsoi siala parmunguton nasidai ala nasopitor adongi si pangano di pada de debata di nasida. Mamitor murhindo rohana sida jala marmungut molo di hati Indonesia didok tidak dapat menahan hatinya dan berkata-kata melawan Allah. Niat di paro debatado manna tu bangsoi alai huroha ala holanido si panganon ganupari gabe songon na gine-gineom ma ati-ati nasida hinorhoni sagu-sagui molo di hati Indonesia muak. Alenak pesongoni muruk do debata disima na diparo uluk tulung api manurbingi nasida. Kudang ma marmatian. Alai nak pesongoni
ba mula do rohani de bata dung sadar rupani bangsoi di pangalahon na sidei jala didok matusi Musa manopoti salah mana sida manopoti dosana nunga berdosa hami ala namar mungut tami do pak Jehovah do pakko martangiang mahotu Jehovah asa dipadau sian hami uluk tulung api jadi martangiang masih Musa mangodihon bangsoi ima didok rupani dijuluni trupuk tahun di ayat pitu gabe sumuang mamuse rohani debata mulak jala disuruh masih Musa mabagen di nasida sada uluk tulung api jala disakot temai tuhau partonggol jadi ia adong mamereng uluk tulung api na dihau partonggoli ba malum ma jala malua sianaka hamatean ima jorupani atik pe takas do panarihono ni debata di nasida alai tongdo masa parungutunguton di bangsoi ra dakola bangso Israel na ulo songoni ate hita pe olodo songoni marungutungu do hita molo sopitor toho turohatta marungutungu do hita molo sopitor diului na diroha jadi dakola da anak na pitor murhing buhina marungutungut molo sopitor diului among na pangiduan na molo sopitor toho turohanai aka naung magudak pe olodo songoni rupani mamitor murhing do buhina jala mar bete-bete gudang do nasongonia teh hamua kadongan dia ma sidohonon natuhita marhite jami taon jadi molo tajahan nakiningan bahira hola perdalanan ni bangsoi do rupani terlebih molo di hata Indonesia didok oma perdalanan ni bangsoi tu luat Moab dia mana yang sidohonon natuhita marhite jami taon hupikir na perjulu na neng dohonon na tuhita bahwa hidup ini adalah perjalanan. Molo didoaka namalui life is journey inna rupani. Jadi perjalanan do ngulut tahun. Namardala do ngulut tahun. Alai dang namardala-dala nate. Molo mardala-dala do nunga asing nanido nii. Nah dimaksud ima bergerak dan statis. Jadi ngulu tahun bergerak do terus bergerak tujulu. Jala asata boto dak songon namar putar songo perputaran ni jarum jamiate. Alai bergerak tujulu do songoni rupani. Ba naung tabulusi ba dang bulusot tabe muse dang mula hulak. Dang ho disi torus sita. Ido na naing dohonon na. Pasti di pardalana tai dak tagamun subulusot taragamnya kana masa. Adong dui nama bahil las rohata. Alai tagamud do adong napajut rohata. Ido bagian ninguluta. Adong dui nama bahin iba marsak. Alai laus adong dui nama bahin iba mekel martata mabahil las roha. Alai nak pesongoni unak pola gabi madeli hitate molo adong akka arsa ni roha adong akka hamaulon taingok ma bagian ni pardalana dui sude adong suka dan duka dan mungkin holan suka pasti do bulusot ta duka jala molo tabulus pei di paingok do hita asa unang pola songon bangso Israeli hitate hola soto ho turohana mamitor marungutungut. Jadi dihalat com masude tahamolate hom masude akan atau bulusi. Songonan idok ni hatan itu hanima dohonota madok mauliate mahamusiala saluhutna. Aido dipangido de batasian hamu marhiti-hiti Kristus Yesus. Sada Tesalonik 5 ayat 10 ayu. Jadi manangah hape nata bulusi sidok mauliate mahita tiakamang dohot tamuinana. Na padua kon na naing dohonon na tuhita di pardalana tay di sarihot Tuhan i duhita. Dus ngo bangso Israel na mardalani madalani sian luat tu luat toktong do di sarihot Jehovah ngulu nasida. Dang di pasob butuhani aturaparon manang sodapotan bohal di nguluna. Suaksoni do nakita di pardalanan ni ngulu taon ikopos do rohata na sarihonon ni Tuhan i duhita di si. Dus songon hata ni edekoriate
Di sarihodo tok tongoluta sa leleng mangulu di tano din na do. Sahat rodi sa leleng na do. Molo aka ama mangedeo ni mamitor tongam do rupa ni. Di sarihod do tok tongoluta sa leleng mangulu di tanoon. Ima pesan sian ede. Dos do songon nanido ni topik ni minggu tai jahuba mangalehon aik hangulua dihita. Tutu aik nanido na disi ima gobaran ni nariko di ngoluta dada holan aik manang air sabing nanido na disi alai aiki manggobarhon kebutuhata. Lapatan na disarihod debatando kebutuhata di pardalanatai. Disarihod do aik, dilehod do akasipanganon, dos songo bangso Israel nakiningani. Baholan itu tu sayarong do na suma maboto madok mauliati ati. Molo dido disarihod dada holan nama jalubuti rupani, manakolan nama ngaltupon nama, dak songo ni maksudna. Disarihon marlapatan dui di paradi debata akan nerikoti dihita. Tugas ta mangalului na pinaradi ni Tuhani. Dus dui songon hata ni Tuhata nama dok bere kamu mapidong akan namartonga-tonga langit akan naso manabur naso manggotil naso papunguhot tu sopo tong do di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangi na sida dagudang do pehasuru ngamuna siani ima didok di Matius onomai 20 nomi alai atik pe didok di sidi parmudu-mudu dang marlapatan ni holar ripe mangalakon nama pidungi dao tong do laho pidungi mangalului si panganon na do si panganon nya kageleng na. Adong do na pola lau tutongan di lautan mabuat deke asadong alangon nya kageleng nai. Adong do na lau tu pusu ni doluk do tu akainganan na asing. Di parmudu lapatan na di sarihod debatado nguluta dang umangat pidong sian hitate. Kumudang do pihasurungata sian nakapidong. Baom malas ni rohata na manguluon ala toktong do di parmudu di sarihot Tuhani nguluta. Napatuluhon totu di pardalanatai didongani Tuhani duhita. Molo tarok nakid de sarihot duhita saunari didongani duhita. Tuhan menyertai kita. Aha pemasa di ngulumon Tuhan majaga ho ido didok di buku ede nomor 200 sonomi. Aha pemasa di ngolumon Tuhan majaga ho. Holong nado mangodikon ho Tuhan majaga ho. Tuhan majaga ho. Las peroham marsak peho sai diramoti ho Tuhan majaga ho. Takas duyate. Dus songo bangso Israeli nasai toktong didongani debata di pardalanan nasidei suak songoni do hita donganani debata di akka pardalanate. Sipata do sai songo turis hita di bait Tuhani. Ibana do gaid di hita. Songo nakaturisi ikonarong do namemandu nasidate. Molodak songoni olo do gabelulu. Yesoi dang diboto manang tu dia todongon na. Suak songoni mahita di bait Tuhani. Dipandu do hita. Di pardalanatai. Sai dipatongo do hita. Rupane tuaka dalata asaunang lilu hita. Disulu dalata na hulumi. Dibahen obus songon sauk-sauk tadi tiki mardelan di hosniari asa unang diduit mata niari ihita. Da songonido dibahen Tuhani tu bangso Israeli di tiki mardelan nasida di parhorsi kani mamulus arian rodo obun mangalinggomi nasida unang diduit mata niari di tiki borngin disulu debatado marhite akan natiur pardalanan di bangsoi. Lubi songoni mahita sarihonon ni debata di bagasan nguluta. Totuna parpudi na naing dohonon na tuhita di pardalanatai di ramoti Tuhani duhita. Gurang do naiko bulusota.
gudang dua kaparmarahan, gudang dua maulun, gudang dua katantangan, gudang dua karintangan. Alai porsia mahita diramoti Tuhanido hita. Om manuaing nama cayarga nabuita putih sia turpukon ba dohonot tama songon nanido ni topik ni minggu tai ba babua nasai toktong jahuba mangalehon aik hangulua di hita. Tuhan menjadi sumber air kehidupan di bagasan kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di perbuihok katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.